Halo Arka. Hari ini kita mau mainan apa? Apa ini? Wow, mobilnya kotor semua. Coba lihat. Tuh, ketimbun pasir ya, Dek ya? Iya. Yuk kita cuci yuk. Kita cuci, kita masukkan situ ya. Itu apa itu? Coba. Wow, mobil Tayo warna merah. Taruh lagi, taruh sana. Taruh sana. Hop, jangan jauh-jauh. Dah, situ aja. Kita bersihkan lagi. Ya, ambil. Masukin ke dalam air. Bersih, bersih. Bersih, bersih. Wow, mobil truk trailer berwarna hijau dan putih. Ya. Taruh sana lagi. Aduh, jatuh. Hihi, taruh. Oke, ya, sip. Dah, situ aja. Ya, ya. Ayo kita bersihkan lagi. Wah, apa itu warna biru? Ayo, ambil. Ambil, kita cuci. Masukkan ke dalam air. Wow, apa ya, Dek? Coba diangkat. Wow, itu kereta api. Hehehe, warna biru. Ayo taruh sana. Iya, oke, ambil lagi. Wah, putih apa itu? Kotor cuci. Iya. Ambil. Oke, masukkan ke dalam air. Angkat. Wow, mobil balap warna putih. Iya, benar. Taruh lagi. Oke. Wah, warna apa itu? Warna merah. Cuci lagi. Coba diangkat. Wow, mobil truk berwarna merah. Ayo kita taruh lagi. Loh, jauh sekali. Ya, situ aja yuk. Cuci. Wah, warna apa itu? Kuning. Yuk, cuci lagi. Cuci. Angkat. Top. Wow, mobil bulldozer ternyata warna kuning. Ayo taruh. Oke. Lagi. Kali ini kita sedang bermain di kebun, teman-teman. Membersihkan mobil. Ambil. Wow. Cuci. Mobil apa itu? Wow, mobil tangki berwarna biru. Waduh, banyak sekali. Yuk kita bersihkan lagi. Wah, warna apa itu? Oh, warna biru lagi ya. Ayo kita bersihkan. Cuk. Angkat. Wow, berwarna biru. Mobilnya sudah bersih. Ayo taruh lagi. Woi, itu kuning, itu biru. Iya. Tayo. Wow. Taruh situ. Oke, kita bersihkan lagi. Wow. Apa itu? Ayo masukin ke air. Celup. Hop. Cokot. Angkat. Oh, masih ada. Masih ada lagi. Oke. Taruh situ. Iya, kita bersihkan lagi. Iya, nggak apa-apa. Mana coba lihat. Oh iya, masih kotor. Ayo cuci lagi. Nah, bersih. Aduh. Taruh. Sip. Kita bersihkan lagi. Warna hijau. Iya, cuci. Dah bersih. Ambil lagi. Aduh, jatuh. Op, iya. Mobil apa itu? Ayo cuci lagi, masukin ke air. Iya, cuci, angkat. Wow, mobil Tayo warna hijau. Yo, taruh sana.
Oke. Masih kotor. Ya udah bersihin lagi. Dah. Sudah bersih. Kita cuci lagi. Oh, salah. Iya. Hah? Mobil Tayo warnaku? Iya, ayo taruh sana lagi. Apa udah? Udah. Oh ya, udah cuci lagi. Iya. Habis, selesai. Wah, udah banyak sekali mainan kita yang bersih. Yuk, kita hitung yuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kotor. 7, 8, 9, 10, 11, 2 lah. Wah, copot 1 ya. Ayo kita benerin. Pasang ya. Oke teman-teman, udah selesai. Oh, mobilnya udah selesai semua. Dadah. Dadah. Kiss bye, kiss bye, kiss bye.